nkhani yokhudza za mphamvu za magetsi msonkhano umene kuti mission 300 kunena kuti atsogoleri a maiko a Africa mothandizidwa ndi bungwe la World Bank komanso African Development Bank aonetsetse kuti pofika chaka cha 2030 anthu okwana 300 million maiko a Africa akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Timakamba kuti mmene a president ya dziko lino Dr. Smakatha Chakwera amatenga ulamuliro wa dziko lino anthu 9 okha ndi omwetu mwanthu 100 aliwonse ndi omwe nawo mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Koma pafika pano ino 2025 pakale panopo ndithu ndi anthu 25 mwa anthu 100 aliwonse omwetu ali ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi mdziko muno. Ndege imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino imene yafika ndithu mmene mkuonera chithunzimo komanso iyayi injini yake tsopano pang'ono kuzizira kuti tsopano a president afika pano, akuluakulu osiyanasiyana amene afika pano kuwachingamira a president ayi nawonso akuyandika kumeneku. Ndaonapo ndithu nduna za boma achili kwa nduna ndi akuluakulu osiyanasiyana aboma nawonso ali pano. Nyengo kuno kulilongwe mitambo ndithu komanso mvula ya mawawa patali patali, si mvula amene ndinganene yoti mpana munthu kuti ayi katikati kunyowa ayi, ni mvula ndithu ya mawawa chabe. Muja makhalira ndingolekeza mwina muja mwezi uja wozizira kwambiri wa June imakhala katika mpemera chabe ndimene zilili. Koma monga mukudziwa nyengo ino ndi adzinja ndi mvula ikumamenya ndithu kwambiri monganso momwenso chitiranso maboma enanso a mdziko muno. Timakamba kuti president wa dziko lino akuchokera ku msonkhano umenewu okambirana ndithu za mphamvu za magetsi kumene kusota ndi mwayi okumananso ndi atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizapo president wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema komanso mazina akambirana naponso nkhani zosiyanasiyana. Pano ndi nzanga tonkhani wathu Bitis Mwape. Bitis, umatsatira tumene president ayendera ku msonkhano umenewu wa amene kudziko kuti mission 300 mwina ndi zili zina zimene unatolapo kuzitsatira kuti amalawi nawonso azitsatira zikufunikanso makamaka kwa msonkhano ngati umenewu? Mongo tambasulirapo umene unafotokozera ndi msonkhano kuti atsogoleri amenewa amakambirana kuti kodi tipanga bwanji kuti anthu athu akhale ndi mphamvu makamaka za magetsi zokwanira. Nde chenicheni cholinga chake nchonena kuti ikamafika 2030 anthu mu Africa munomu akhale kuti anthu 300 million ali ndi mphamvu ya magetsi imeneyi kuti wathandizire magawo osiyanasiyana. Ndiye mwina mongo fotokozapo pa msonkhano umenewu dziko la Malawi ladzipereka kunena kuti pomafika mchaka cha 2030 ikhala chulutsa cholengero cha anthu amene ali ndi magetsi kufika pa 70 pa 100 aliwonse. Monga mukudziwira panopo tili pa 25 pa 100 kuchokera pa 9 pa 100 ngati mene zinalili mbuyomu. Ndiye cholinga nchonena kuti dziko la Malawi likhalenso ndi anthu amene ali ndi kuthekera kuti apeze mphamvu za magetsi zokwanira. Mongo fotokozerapo mawu awo president ali kumene anafotokoza unena kuti pakufunika kuti maiko a Africa makamaka atsogoleri amene atenga nawo mbali pa msonkhano umenewu agwirane manja kuti agwirire ntchito zawo limodzi poonetsetsa kuti akuthandizana makamaka pakapezedwe ka mphamvu. Monga mukudziwira mchigawo cha Africa kunoko kwambiri magetsi timapeza kudzera ku madzi, koma papezekenso njira zina zonena kuti maiko amene wawo agwiritse ntchito kuli magetsi a mphamvu ya dzuwa solar. Magetsi opangidwa kuchoka kumphamvu kumphepo chabe. Angapange zotani kuti zimenezi zitheke. Ndiye mwina mongo tambasulirapo anafotokoza zimenezi. Anafotokozanso kunena kuti izi zizothandiza kwambiri makamaka ku dziko linoli. Monga mukudziwira pali ndondomeko ija amati ATM strategy, agriculture, tourism and mining. Kumbali ya agriculture makamaka za ulimi tikudziwa kuti panopo boma likulimbikitsa kuti anthu adzipanga minda ikuluikulu, ulimi wa minda ikuluikulu ma mega farms. Kuma mega farms kumene kujako anthu akatapange mwina ulimi wa nthirira amafuna mphamvu kandi ya dzuwa yomweyo kandi yoti magetsi akapukusidwa kuchoka ku madzi. Nkhani ngati zimene zizi atsogoleri amene wakakambirana ndiye pakhala kulumikizana kwabwino kuti maiko tsopano athe kugwirizana ndi kupeza njira zabwino. Zanga Beatrice mawa kwali nkama chimene chili pano chotera a president paropa kutsika ndege imeneyi ndiye chimene chili nchona kuti ndithu akhale pamene pachitikire mwambo onse umene akhale kwalandira a president pamene to pali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amene ndithu kuwachingamira a president amene akufika pamene pabwalo limene la Kamuzu International Airport kuno kulilongwe. Ndithu pheni lonse tikhaiti kulunjika pamene pakachitike mwambo onse owalandira a president kuti ndithu afika mdziko muno kuchokera ndithu kumene ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania komwetu
kunali msonkhano umenewu okambirana za mphamvu za magetsi. Tikambe kunena kuti kuno ku Malawi mungana fotokoza kuti ndi anthu 25 pakali pano mwa anthu 100 aliwonse amene ali ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Nzanga Beatrice amafotokozabe apa umakamba za msonkhano umene kuti ndofuna kwambiri. Unakamba kuti kuli mphamvu za magetsi zimene timadalira kwambiri kupukusa kuchokera ku madzi, kuli zina za sola zimene zitaonapo kusalima kuja JCM Power, komanso ku Serengeti kunkhota komanso kumakamba za mphepo kuti kuthandizabe mbali ngati imene. Msonkhano umene overall unalofunika motani ku mayiko onse amuno mu Africa. Msonkhano umene unalofunika chifukwa atsogoleri a mayiko amene wawa tifotokoze kuti dziko lililonse limakhala ndi mphamvu zake. Kwina kuli dzuwa lambiri, kwina kuli madzi ambiri, kwina kumayenda mphepo yambiri. Akati agwirizane ndi kukambirana ndi kuti akhoza kubweretsa mphamvu zija pamodzi ndi kuganiza kuti tinkagawe bwanji kuti zitithandize magawo osiyanasiyana makamaka achitukuko. Zimenezi zimene zingathandizirenso mwina kutukula mafakitale kupanga katundu osiyanasiyana kuchoka ku mphamvu zimenezi, komanso kuonetsetsa kuti akupindulira anthu makamaka pa nkhani za malonda. Monga mukudziwira kuti mwina mafakitale akapanga katundu ochuluka ndi kuti malonda anso akhala akuyenda bwino. Ndi zimene zitu zopindulitsa kwambiri kwa anthu amu Africa. Monga ndinatambasuliranso nthawi ija kuti zithandiza makamaka ku ATM strategy. ATM strategy amene ikuli mining kuti migodi iyende pakufunika kuti dziko magetsi akhale okwanira. Fo zimene zimafuna magetsi ambiri. Ndi kuti ku dziko linonso tikhala tikupindula chifukwa kuti tikhala ndi magetsi ambiri oti akagwira ntchito bwino. Monga mukudziwira ngati ku dziko kunoko kuli deposit ya uranium ambiri. Tingoti kuli miyala yosiyanasiyana mtengo wapatali mdziko. Yes, yambiri. Koma kuti zimene ziyezo tikwanitse kukakumba ndi kupanga process zifunika mphamvu ngati zimene zichazo. Tikatero ndi kuti dziko lino tikhale likuthandizika makamaka kuchitukuko. Ndiye mwina mongotambasulirako. Amene ntonkhana wathu Beatrice Mwape ndikufunanso kantheke na Beatrice kupata mafotokoza kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera wafika ndithu mdziko muno kuchokera ku Dar es Salaam komatu nthakakhala pa msonkhano umene ukambirana za mphamvu za magetsi m'mayiko amuno mu Africa ndi thandizo lochokera tu ku bungwe ja World Bank komanso African Development Bank. Ndi makamba kuti pakali pano pamene president atsika ndege ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akulunjika tu kuno ku makamaka pamene akonza kuti pakhale mwambo onse walandira president. Ndi makamba kuti wachiwiri kwa dziko lino amene wa Dr. Michael Usi ndamene tu akuachengamira president pamene tu akufika pamene pa lolo limene la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Ndi makamba pali nduna zosiyanasiyana za boma achiwiri kwa nduna alipompa kuzachengamira tu president pamene afika mdziko muno. Ndi makamba kuti masomphenya aja Malawi 2063 sangatheke mdziko muno ngati nkhani za magetsi zili zoteonde dimina magetsi mathemathema. Ndi mapeka so kitsanzo masiku apitawa timafotokozera kumafotokoza mtundu wa Malawi ngati ntolankhani tikudziwa mezi makhalira maiko anzathu mwina wena wayendeka nawo ngati Zambia wa South Africa kumakhala munthu kuzima magetsi kuje mwina maola ndithu ochuluka mwina 21 ina 17 kwa South Africa pombo ndinaona kuti mwina zigawo mafezi magetsi kuti akathakuti nzofunika pachini magetsi adzipezeka chifukwa cha masomphenya kuti tikwanitse 2063 Beatrice. Gawo lina lalikulu masomphenya 2063 ndionena kuti dziko lino lizitha kupanga zinthu pazokha makamaka kupititsa patsogolo ntchito za mafactory. Mongotambasulirako posachedwa pataona kutsegulidwa Magwero Industrial Park panaiso mapaki ena cholinga chake chona kuti dziko lino zitha kupanga produce zinthu zambiri pazokha. Koma zidi zimene zitheka bwanji zitheka pokhapokha tili ndi mphamvu ya magetsi yokwanira chifukwa zimene mphamvu zimene zitathandizira kuti ngati mwina kuli factory yopanga akandi juice, factory yopanga process kandi achina likuniphala ndi zina zinzake. Izi zitheke chifukwa chona kuti magetsi ota apange power mamashini ndi zina zinzake alipo kwanira. Ndetu zikatero dziko lino zikhala ndi katundu ambiri kuti tikhoza kugulitsa kunja kwa dziko lino. Tikhala ndi zinthu zambiri zopezeka pansika anthu savutika kupeza zinthu. Ndi magetsi amene wandofunika kwambiri popeza akabwera pamodzi akhala ambiri oti akhoza kuthandizira magawo ochuluka achitukuko cha dziko lino. Chimodzimodzinso kumbali ya zokopa alendo dziko lino lili ndi zinthu zambiri zothandizira kuzokopa alendo ngati mahotelo ndi zina zinzake. Koma kodi nanga anthu akasangalala bwanji malo amene mchangati magetsi palibe kapena malo amene ajaoneka bwino bwanji ngati palibe mphamvu ya magetsi. Ndi zimenezi ndizofunika kwambiri chifukwa anthu akapita malo ngati amene ajazo kopa alendo akafuna akaone zinthu zabwino akasangalale pafunika magetsi ndithu. Ndi izi zinthu zofunika kwambiri chifukwa zithandizira magawo amenewo. Makamba kuti
pali mwambo ndithu kuti tsopano mtsogoleri wa dziko lino kumulandira kuti wafika ndithu pa bwalo limene la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndomwe ali kale pamenepa ndithu wachingamira a president. Ndonaponso pali nduna zaboma ndafotokozapo, ndonapo wachiwiri kwa nduna alipompa, ndonaponso mlembi ku office ya president ndi cabinet Colin Zamba nawonso alipomwepa, nduna kujenda Jane Sendeza, ndonaponso nduna za malo agumba alipompa, ndonaponso ndithu aching'oma amene akunduna ndithu osayitiza cha mdziko nawonso ndi apolisi alipompa ndithu zachingamira president wa dziko lino. Ndonaponso a Joyce Tsulo nawonso akainga nangozo nawonso alipompa ndithu osewa zachingamira a president. Thungululu zimene zikumvekazo kuchingamira president kuti afika ndithu bwalo limeneli la Kamuzu International makama kufika kuno kumudzi kuchokera tu ku Dar es Salaam dziko la Tanzania kumene akhano pa msonkhano okambirana za mphamvu za magetsi kuonetsa kuti maiko a mu Africa akhale mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Timafotokoza kunena kuti magetsi ndi ofunika kwambiri chifukwa palibe dziko lomwe lingatukuke popanda kukhala ndi mphamvu za magetsi. Ndiko kumana kwa atsogoleri amene akumana kumeneko atsogoleri oposa 12 amakambirana makamaka kuti ngati atsogoleri adzimvana chimodzi kuti nkhani za mphamvu za magetsi zipite patsogolo kuonetsa kuti pomafika 2030 anthu ndithu pofika 2030 anthu 300 million adzakhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Kumene kwa president ananso ndi mwayi osayinanso ndalama zinanso kumeneko tizanga Beatrice unaitsatira nkhani imeneyi. Zonadi kumene kuso a president asayinira ndalama zokwana $300 million. Kwakukulu nkhani yake ndionena kuti dziko lino lipititse patsogolo makamaka masomphenya amene afotokoza kapena kudzipeka kumene boma lafotokoza kuti kamafika mchaka cha 2030 anthu 70 pa 100 akhale kuti ali mphamvu za magetsi. Ndiye kumene kunso zina zimene zachitika zimenezo kuphatikiza pamenepo anakumananso ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema kumene amakambirana kuti kodi dziko la Malawi ndi Zambia lingapititse bwanji makamaka ubale wake tikayang'anitsitsa mbali ya magetsi yomweyo ndiye kwakukulu kuti tipanga bwanji kuti kodi malonda pakati pa maiko amenewa apite patsogolo pogwiritsa ntchito kuthekera popezeka kwa mphamvu za magetsi zimene maiko amenewa ali nawo. Ndiye zina mwa zimene anakambirananso kumeneko ndi zimene zizipa msonkhano umenewo. Chimene ndiyapita kusanga tsopano amene amafana tonkhana tupirisi mape panopa chile chochotezo a president alowa ndithu mu lounge momwe ndithu ali ndi olemekeza kwambiri amafikiramo ndithu menemo akuwalandira ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndithu wachingamira president. Ndiye kunonso kunja kuno kwasonkhana khwimbi la wanthu lomwetu likufuna kungoona mtsogoleri wawo wafika ndithu pano pa bwalo la ndege la Kamuzu International kuti wafika ndithu kuno kumudzi kumulandira mtsogoleri. Anthu ochulukatu amenenso ali kuno kunja kuno kuchingamira president. Ndithudi pali anthu ochuluka amene asonkhana kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino kuchokera ku ulendo umenewu. Anthu ambiri ndithu akuimba nyimbo zoti akukondwera ndi zimene zachitika msonkhano umenewu makamaka akayang'ana mwina phindu limene atalipeze maiko amene akagwiritsa ntchito zimene akambirana ku msonkhano umenewu kuti tonse kapena onse anthu athe kupindula ku zimenezizi. Ndi anthu ochuluka ndithu amene abwera kuti adzalandire mtsogoleri wa dziko lino lero pamene wafika kuchokera mdziko limeneli la Tanzania. Zona amene zathu mtolankhani wathu Beatrice Mwape amene tinali kuno limodzi kuno bwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Kuno ku Malawi mphamvu za magetsi timadaliratu zochokera ndithu zija mawaya ja Eskom maternity national grid komanso off grid imene timakamba kuti magetsi amene ndithu asola. Komano president a dziko lino masomphenya adaonetsa kuti makampani osiyanasiyanaso amenenso amapanga mphamvu za magetsi yoyera kudzuwa. Magetsi amenewa abwera zambiri ntchito zawo mdziko muno. Ndiye magetsi amenewa ndimakamba kuti alipo ngati kuja kunkhota ku Serengeti komanso ku JCM Power ku Golomoti komanso msewu omwewu wasalima amene audziwa bwino kwambiri kumene kunso kulima plant amenewo asola ochuluka kwambiri amene amathandiza kunso kwambiri kuti mphamvu za magetsi amenewa azilowano mawaya amenewa timadziwa a Eskom kuti mphamvu za magetsi zikhale zochuluka. Ndiye kumsonkhano umene wa president zanga Beatrice Mwape anayankhulapo komwe analonjezanso kuti iwonso nawonso ngati president afuna anawo masomphenya kuti anthu pano alipo 25 amene akutha kupeza moyo wa magetsi access to electricity.
koma nakufunitsitsa kunena kuti anthu ichoke pamenepa pakuti anthu alionse 25 alionse azikhale moyo wamagetsi pa anthu 100 alionse anthu 25 azikhale moyo wamagetsi akufuna kuti by 2030 azikhala anthu 70 zimene zofunika bwanji zanga babies. Izi zinthu zofunika kwambiri tikayang'ana kuchitukuko cha dziko lino. Monga mukudziwa magetsi ndiofunika kwambiri kuchina chilichonse chimene timachita pa dziko lapansi ngakhalenso kunyumba kumene kupatula mafactory ndi zina zotero. Ndiye ndipo pa msonkhano umene mtsogoleri wa dziko lino anafotokoza kunena nkofunika kuti makampani amene makamaka amene amapanga mphamvu za magetsi zimene zizi akhale ndi kuthekera konena kuti akhoza kugwira ntchito zawo mosavutikira komanso mothandizidwa ndi magawo ena ndi ena ofunikira. Mwachina chimene anafotokozapo kwambiri nchonena kuti mpofunika kuonetsetsa kuti makampani ngati amene wawo atilekeze ngati achina Eskom amene amagawa mphamvu za magetsi akhale ndi ndalama ndithu kapena thandizo lokwanira makamaka kuti athe kugwira ntchito zawo kufikira anthu popeza magetsi akagulitsidwa mwina magawo ngati a Eskom amayeneka kuti adzigawa. Pakufunikanso kuti pakhale kuthekera kuti makampani ngati amene wawa akhale ndi mphamvu akhale ndi ndalama akhale ndi chithandizo chokwanira makamaka kuti pakafunika kuti kodi tikalumikiza magetsi uku mukudziwa kuli mapulogalamu ngati achina malepo aja zonse zija cholinga chake nchonena kuti zikafikire anthu amene akufuna magetsi aonjezere kuchuluka kwa anthu amene akufuna magetsi mdziko. Ndi makampani ngati amene wawo ngati achina Eskomwa athe kukhala ndi kuthekera kuti akagawe magetsi amene wamadera kumudzi pofikira wina aliyense pakuti cholinga chake nkuti anthu akumudzi kapena anthu ochuluka apeze magetsi amene wawa. Zimenenso kuphatikiza ngati kuthekera kwa makampani ngati Ejenko imapanga magetsi kumakhala zinthu zofunikira mamashini akonzedwe mamashini akhale apamwamba apange upgrade masystem awo ndi zina zotero. Makampani ngati amene ajawo akhale ndi kuthekera kuti pakafunika kuti akonze chinthu china chake chiwathandizire pa ntchito awo athe kupanga kuti cholinga chenicheni chokuti pofika 2030 anthu 300 million mu Africa muno athe kukhala ndi magetsi zitheke. Ndi pempho limene anapereka kwa mayiko akusongolera anzawo a mayiko amu Africa kuti ngati chigawo cha mu Africa tigwire ntchito limodzi chifukwa tikaphatikiza kuthekera kwa mphamvu zathuzi ndiye kuti zinthu ziyenda mwamya ziyenda mwaseye kuti cholinga chimene tikufuna kuti wina aliyense akakhale ndi magetsi kandi wa mtawuni kandi wa kumudzi apeze mphamvu zimene zimosavuta zikhale zotheka mayiko amu Africa. Zenga biti mawa kwali nkama chimene chasangalatsa kwambiri msonkhano umenewo kuti kunandi kuyenera kuti president adziko lokhaleko kuyenera kuti zinthu zimene amaoneka kwambiri zina kuti dziko ngati palokha ngamene Malawi samangoona palokha kuti chipangeza mphamvu za magetsi palipo msonkhano umenewo walozera kuti tsopano mayikowa adzipanga zimodzi adzipangira limodzi regional kuonetsa kuti mayiko onse ngati chigawo azipanga zimodzi osatenga dziko palokha kuti afuna magetsi achuluke ayi makati mayiko onse azipanga limodzi zinthu zofunika pa zimezi. Izi zofunika kwambiri mwina mongotambasulako mukumbukira mbuyo mupanali Mozambique dziko la Malawi ndi Mozambique anapangapo za Malawi interconnect nkhani yoti azibweretsa magetsi pamodzi kumene kukuperewedwa azitha kulandira kapena azitha kugayirana kapena azitha kugulitsana magetsi amene wawa ndazithandiza kunena kuti pa mayiko amene wawa aliyense aziona gawo lake kuti kodi ine ndikuperewedwa pati anzanga wanga ndithandize motani kapena tione magawo ena ndi ana acho oti tionjezere kapangidwe ka magetsi mdziko. Ndizi zinthu zofunika kwambiri chifukwa ndiye kuti ngati chigawo cha Africa mayiko akhala kunyamulana limodzi popeza magetsi ndi gwero la chitukuko ngati magetsi palibe ndiye kuti chitukuko chikhala chafuka zikatero ngati mayiko agwirira ntchito limodzi ndiye kuti azidziwa kuti kodi mbali imene ikufowoka nditi kuti tiyilimbitse kodi dziko ili lafowoka mbali iti tishandizane awo afuna magetsi ochuluka bwanji tathandize magetsi amene tinawo andokwana kapena ayi kapena tachulutse motani. Ndiye izi zinthu zofunika kwambiri popeza mphamvu zonse akaziphatikiza pamodzi zithandizira kuti mayiko amu Africa awa makamaka 12 amene wawa akhale ndi kuthekera kofikira anthu awo komanso kukhudza magawo ena ndi ena amene analoperewera kumbali ya chitukuko cha mayiko amene wawa komanso kuonetsetsa kuti akutukuka mofanana mogwirizana atagwirana mikono makamaka magawo amenewo. Amene mtolankhani wathu Beatrice Mwape amene tinali limodzi kuno kubwera ndege la Kamuzu International Airport komatu president wa dziko lino Dr. Samakatha Chakwera komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera afikatu mdziko muno kuchokera mu mzinda wa Dar es Salaam komatu president anakhalawo pa msonkhano umenewu ukambirana za mphamvu za magetsi. Nkhani imene itu adayikambirana kwambiri pa msonkhano wina makamaka mbuyo makamaka mayiko amene mabungwe makamaka Africa komanso World Bank kulengeza nkhani imene kuti mayiko ma Africa afuna kuti awapatse mwayi okambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza mphamvu za magetsi kuti pa ubale wawo ndithu mayikowa
adzikambirana kuti kodi magetsi angapite bwanji patsogolo kuti chitukukoso chipite patsogolo m'mayiko awo. Mumadziwa dziko lonse limakhala ndi masomphenya kuno ku Malawi tikuyenda kwambiri za masomphenya aja a 2063 yomwe tinayigawanso m'magawo osiyanasiyana mzaka 10 ndiye kuti zaka 10 zimene zitheke kuno bwino mphamvu za magetsi zikuyenera kukhala patsogolo kwambiri. Chifukwakenso a president akuyika kwambiri patsogolo nkhani imene ya ATM strategy kuna kuti nkhani za malimidwe zipite patsogolo koma tikuonanso kwambiri zanga business ulimi umene usingapite patsogolo ngati nkhani za magetsi palibeponso ya chifukwa pafuna mapanga process katundu osiyanasiyana. Nkhani za zokopa alendo sizingathekenso ngati palibe magetsi ayi. Nkhani za migodi sizingatheke muchiotofolozera kuti ngati palibenso magetsi ayi. So kuti mkumano umene akakana wa president kumene ku Dar es Salaam ndiofunika kwambiri chifukwa ukukomera Malawi wonse pakuonesa kuti kuchitipa mpana ku Nsanje ayi aliyense akhale ndi mwayi wa mphamvu za magetsi kandi magetsi a sola kandi magetsi amenewa a Eskom amene timaona mawaya amenewa awafikira anthu amenewa ndi mission 300 ukayiona anthu 300 million ndanthu ochuluka kwambiri mzanga Beatrice. Anthu 300 million ndanthu ochuluka kwambiri ndochuluka ndithu makamaka tikera kumene angakhale nako atakhala ndi mphamvu ya magetsi imene iyi makamaka magawo osiyanasiyana achitukuko. Mongofotokoza ku Africa ngati ku Africa kunoko anthu ambiri ndi alimi kuphatikizapo ku Malawi. Kawiri timati tikalima kapena alimi akalima katundu chamangogulitsa amene alili soya angopunthapuntha kugulitsa. Akapeza magetsi amene wawa ndiye kuti ndi kudzera mafakitale atha kuwonjezera mphamvu za katundu wawo. A Ministry of Trade nduna za malonda amalimbikitsa value addition. Tionjezere mphamvu pa katundu amene tikupanga. Koma tionjezera bwanji ngati kuthekera kuti mafactory akhoza kupanga maplastiki abwino kapena mopakilira katundu mabwino alibe. Zitheka bwanji ngati palibe mafactory kandi ogaya katundu aja oti apange pawa mafactory ogaya katundu aja. Ndiye mongo ufotokozerapo kuti mphamvu zimenezi anthu 300 amene wa mu Africa 300 million inde atakhala kuti magetsi amene wawo ali nawo aliyense ali nawo kubweretsa mphamvu zija pamodzi ndiye kuti atha kutukuka mosavuta chifukwa aliyense akhala ndi gawo lake loti apange potengera ndi zimene amachita mtsiku ndi tsiku kandi magawo azaulimiwa mongotambasulapo nkhani ya zokopa alendoyi pali anthu amene amapanga katundu osiyanasiyana kudzera kudongo ndi magetsi amene amapukusa machini amene aja kupeza mwina anthu ochoka mayiko akuntha akubwera mdziko muno akudzagula katundu amene ujayo zikutanthauza kuti zamtukula munthu wina wake kudzera kuthekera kwa mphamvu ngati zimene zijazo ndi zofunika kwambiri popeza aliyense mphamvu yake payekha zikabwera pamodzi zithandizira ndithu kuti anthu akhale otukuka mu Africa muno. Zanga Beatrice makamba kunati President Chakwera a dziko la Malawi anachitanso mwayi koma ndi President a dziko la Zambia aneba nzofunika bwanji zimenezi polimbikitsa ubale pokaife Malawi ndi Zambia kwinaso ena amayankhula chinyanja kumene chimene chawo chimene ndifanikana kwambiri nzofunika bwanji kuti ubale polimbikitsa pali Malawi awiri amene izi zizofunika kwambiri maubale omanga ndi mayiko ozungulira ndofunika kwambiri chifukwa tikaonetsetsa mayiko amakhala kuti agwira ntchito zawo mofanana panofotokozera pena ziyankhulo zimakhala zikufanana tikayang'ana kumbali ya Zambia pakadali pano kulachina mtsinje mwami wa border post cholinga chimene anamangira zimene zinjonena kuti nkhani za malonda zikhale zikuyenda bwino pakati pa dziko la Zambia ndi Malawi apita Malawi akagule zinthu ku Zambia mosavuta Azambia abwere kuno adzagule zinthu mosavuta ndi kukhalirana pansi ndi kukambirana pakati pa atsogoleri amene wawa ndi chinthu chofunikira kwambiri popeza apeza njira zabwino kapena akambirana mfundo zogwirika zimene anthu amayiko awiri amene wawa angagwiritse ntchito kuti azitukule okha mayiko amene wawa anthu paokha komanso kuthandizira ku chitukuko cha chuma cha mayiko amene wawa popeza poyerekeza kuti ngati nkhani za malonda zikuyenda bwino kwambiri pakati pa mayiko amene wawa zosavuta kuti anthu onsewa athe kuchita bwino popeza akhala dziko la Malawi kuthandizira dziko la Zambia kuthandiziranso dziko la Malawi kupatula kuti kuthandizana pa chitukuko cha chuma ndi kuti ubale uso kupita ukukunka nukulira kapena kulimbira kuonetsetsa kuti makhalidwe ake kukhala mwamtendere mayiko a Zambia ndi Malawi akhala mwamtendere komanso anthu akewo akutukuka mofanana komanso mokhala ndi chigwirizano kapena chimvano chabwino ndithu. Zikomo kwambiri Beatrice Mwape tiwankhani watambiri naye kuno ku Kamuzu International Airport muzinda wa Lilongwe komatu kuchingamira president wa dziko lino Dr. Makatha Chakwera amene wafika pa bwalo limene la Kamuzu International kufika kuno kumudzi kuchokeratu ku Dar es Salaam dziko la Tanzania komatu anayenawo pa msonkhano wokambirana za mphamvu za magetsi imene kuti mission
300 msonkhano omwe kumabweratu atsogoleri makumi ndi awiri 12 kukambirana ndithu za nkhani za mphamvu za magetsi kuti kodi nkhani za mphamvu za magetsi zipite bwanji patsogolo m'mayiko amenewa a Africa ndi thandizo lochokeratu ku World Bank komanso African Development Bank kuonetsa kuti mayiko a Africa akupitanso patsogolo zinthu zikuyenda bwinobwino ndithu. Mukudziwa nkhani zipatalazi zimene zili madera akumidzi kuno ku Malawi nazo zimafunikanso magetsi kulanga kuti akatemera osiyanasiyana akatemera amenewa amafunanso azisungidwanso Malawi choncho magetsi ndiofunika pena paliponse mdziko muno. Ndiye mujanenera president a dziko lino ku msonkhano umenewu anayankhulapo mungatendakalanafulanzanga kuti akufunitsa kuti pofika chaka 2030 anthu ndithu 70 mwa anthu 100 aliwonse kuno ku Malawi adzakhala ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Ndiye pano mujanafotokozera president ayi adakalitu ku waiting lounge kumene kuti afika kuti afotokozere kuti zina kuwalandira makamba kuti amene akuwalandira umeneku ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mwene wanthu Dr. Michael Usi. Nkhani yonsetu president akhale akutuluka mu chipinda chimenechi yamuka ndi ulendo obwerera kupita ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda omwe uno wa Lilongwe. Ndi makamba kuti pasonkhana anthu ochuluka kwambiri amene ali pano ndithu kulandira president mmenetu afika pano ndithu pa bwalo limeneli la Kamuzu International kuno ku Lilongwe kufika kuno kumudzi. Ndi anthu chimwemwe nyimbo azimayi kuyimba kuti ayi mtsogoleri wathu kunyadira kuti mtsogoleri wawo wafika kuno kumudzi. Ndi makamba kuti pali akuluakulu osiyanasiyana nduna za boma achiwiri kwa nduna kuchingamira ndithu president pamenetu afika pano pa Kamuzu International Airport kufika kuno kumudzi. Nkhani za magetsi aliyense katikamba kuti kumudzi nafotokozera muja masiku ano chitukuko chikufika madera osiyanasiyana ngati pali nkhani za misewu kumene kwafika misewu chitukuko chosiyanasiyana chimatsatiranso kumeneko kandi za zosokasoka zimenezi makina alipo amagetsi kandi kumeta kumene kandi masaluni amene magetsi ndofunira kwambiri aliyense amafuna ndithu chitukuko. Azimayi kuona tsitsi lawo alikonza bwino bwino aliyense amafuna kusirira amene amafunira ake amene amakhala kutawuni. Ndiye panopo tawuniyo ikufika kumudzi kuti maprojekti osiyanasiyana aboma chandiofuna kufikisa zitukuko madera akumidzi. Ndiye nawonso anthu aja amati akaona akutawuni awosafuna zokhalanso chimodzimodzi. Choncho magetsi ndofuna kwambiri zanga kundiyang'ana birizi mwabe apa magetsi ndofuna kwambiri ngakhale kumudzi birizi ndofunika kwambiri ngakhale kumudzi. Zimene manena kuti kumudzi anthu amalima amapanga zinthu osiyanasiyana zimene zinzongowathandizira. Mafuna ngotambasulirapo kuti bomaso mbali yake akhale kuyesetsa makamaka kudzera makampani ngati a Eskom. Posachedwa pataona Eskom akufuna kuti ayambe kumasunga mphamvu yochokera kudzuwa kani kumphepo kumabhatiri maprojekti ngati amenewo. Cholinga chake nchonena kuti mphamvu za magetsi zikhale kuti ni zambiri mdziko muno zikuthandizira mwina magawo ena amene akuperewera. Ndiye magetsi kufunika kwake ndi kwakukulu kwambiri makamaka pa nkhani za chitukuko mafakitale ngakhale moyo wa munthu kuchipatala ndi kuchipatala komwe kumakhala mashina amene amayendera magetsi kuti anthu akhale ndi moyo wathanzi. Nkhani yake ndi magetsi omwewa. Ndiye magetsi ndiwofunika kwambiri ndi masonkhano amenewu ndiwofunika kwambiri popeza uthandizira kuonetsetsa kuti magawo amene amaperewera makamaka kuti mayiwo amene wawa akokerere kwawo aonetsetse kunena kuti izi zikutheka. And tikaonanso ndi ndalama zimene dziko la Malawi lasayinira choka ku World Bank ndiye kuti zithandiziranso kwambiri kuti $300 million zithandiziradi kwambiri kunena kuti magawo amene athe kuwatukula ndikuonetsetsa kuti anthu ambiri mdziko muno akufikirika ndi magetsi. Kale mukumbukira pamakhala ma rural growth centers amene kumayikidwa magetsi mpaka panopo zilipobe. Ndiye kuti ma rural growth centers aja akakhala kuti ndi ambiri ndiye kuti zithandiziranso kunena kuti zimene zidi zakhala zikudandaulidwa makamaka kuchokera kwa makampani ngati Eskom
ayika pholo apa anthu abwera adzadula, ayika mawaya apa anthu atenga akupita akukakwera. Ili ndivuto lonena kuti ngati Amalawi nafenso tikuyeneka tikhale pasi tiunike kuti kodi tikamapanga izi ngati dziko titukuka bwanji, popeza izi zikuyikidwa kuti aliyense athe kupindula, tiyerekeze munsewu ayika magetsi kukakwera kuchosa sola panelo. Ndiye kuti ndi mdima okhaokha tisokoneza zinthu munsewu kandi ngozi kumene ndi zinzake. Ndiye ndikumbukiraso kuti apena akakhazikisa mabatiri amenewa Dr. Chakwera anapempha anthu ndithu kuti chonde khalidwe lomanena kuti anthu boma likayika chinthu kupita kukadula ndiye kuti tizibwezeresa tokha mbuyo, chifukwa malo monena kuti mwina boma likayang'ane zinthu zina zimene kapena magawo ena amene akutsalira limabwereranso ndikupita kumakakonzanso zinthu zimene anakonza kale kuti pakhale kusintha kwina kwake pakati pano. Mamoti ndalama zikanakagwira ntchito zina madera ena kukabwereranso kukapanga zinthu zomwezo. Ndiye ngati Amalawizo ndi udindo ndithu onena kuti zinthu zimene zikabwera ntchito zachitukuko zimene zikachitika tikhale patsogolo kudzitetezera, popeza izizi sikuti zingothandizira ifeyo kapena tingothandizira ngati Amalawi pakanthawi kochepa, koma kupita mtsogolo mibadwo ikubwerayo iya idzadaliranso katundu yemweyo amene ayikidwa panopo. Ndiye ndizofunika kuti tikalandira kapena pakabwera chitukuko ngati chimenechi tisayang'ane pano pokha, iya tiyang'ane kutsogolo kuti tidzapindula bwanji, chifukwa tikagwetsa pholo pano ndiye kuti zizibwereranso kusapanga nanga ana amene akubwera mibadwo ina amene ikubwerayo ndiye tidzavutika idzakhala mdima zina zotero. Ndiye zimenezi zimabwezeretsa chitukuko mbuyo, fakati apempha kuti nthawi imeneyo kuti chonde pakapezeka kuti boma layika chitukuko pena pake tikhale ngati alonda tsopano, popeza dziko lindi lathu tilibe dziko lina limene likuoneka tiziyang'anira kusamala zinthu zimene zilimo. Tokoza kwambiri amene twankhani wathu British Mwabe amene tinali limodzi kuno kubwera ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, komatu president wa dziko lino wafika ndithu kuno kumudzi kuchokera ku Dar es Salaam ku msonkhano wokambirana za mphamvu za magetsi. Makamba kuti akuluakulu osiyanasiyana boma ndaonapo ali mlembi office ya president cabinet amene ali pano, komanso nduna zosiyanasiyana za boma. Ndiye pano president akutuluka tsopano kuchokera mlaunch womwetu anali atafika pano kukumbula pang'ono kufika kuno kumudzi kugwirana chanza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso Ching'oma SPC Deus Bomba kugwirana nawo chanza akuluakulu amene afika pano. Ndiye ayi zikomo kwambiri yakulandira na president pamene mwafikanso kuno kumudzi. President wabayibisa azimayi amenenso ali pano amene akuyimba nyimbo zowalandira president kuti afika kuno kumudzi. Lero ku msonkhano wofunika kwambiri, msonkhano onetsa kuti munthu ina aliyense wa kumudzi kuchitipa mpaka na ku Nsanje akhale mwayi ndithu okhala ndi mphamvu za magetsi, mphamvu za magetsi zomwe zithandizire kandi za malimidwe, mphamvu za magetsi zomwe zithandizire za mafakitale, zonse zifuna kuonetsa masomphenya a Malawi 2063. Ndiye pano president akugwirana chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana komanso amayi amene ali pano akuyimba kusanzikana nawo kuti ayi zikomo. Inde pamenepo president kugwirana chanza ona Jesse Kabwira akuluakulu osiyanasiyana azimayi kusangalala kwambiri kuti ayi president takulandira. Ndi president akuyenda pang'ono akugwirana chanza ndi amayi komanso abambo osiyanasiyana achinyamata amene asonkhana pano pa bwalo la Kamuzu International. President komanso mayi wa dziko lino kugwirana chanza ndi amayi osiyanasiyana, ena akuwabayibisa chabe, ena kuwagwira pa nkhono kuti zikomo munabwera kuzatichingamira kuno. Zomwe zikuchitika ndithu pakali pano president kugwirana nawo chanza amayi mbiri. President akuyenda kunjika kumene kuli galimoto ndipitwa galimoto zawo umodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Usi pang'ono president akamudimvera asaba osiyanasiyana kunyadira kuti mtsogoleri wawo wafika kumudzi umodzi kufika kuchokera ku msonkhano wakulu kwambiri, msonkhano kambirana ku Dar es Salaam
dziko la Tanzania. Msonkhano wafika atsogoleri osiyanasiyana, atsogoleri 12 icho apa tsopano president kugwirana chanza ndi wachiwiri wawo Dr. Usi DI zikomo president komanso mayi wa dziko lino tsopano akwera galimoto pang'ono nditu kulunjika pita ku nyumba ya boma ya Camus Palace mu mzinda umenewu wa Lilongwe, atawachingamira achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, nduna zosiyanasiyana za boma, mamembala a chipani cha MCP amene afika sopano, achiwiri kwa nduna amene afika pano osiyanasiyana. Pali kwimbira wanthu lomwetu linafika pano zachingamira a president omwe ndithu afika kuno kumudzi. Timakamba msonkhano umene cholinga chake kwambiri kuonetsa kuti anthu 300 million amuno mu Africa akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Ndiye pano pang'ono